Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos un bia mas den nos programa di deporte di tur dia di siman, for di djaluna te ku djabièrnè, pa trese bo informashonnan di deporte ku bo por konfia, tantu lokal tambe internashonal. Awe tras di e kònòpinan nos tin Boris, manera semper. Tambe nos tin un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera, pa tur nos fanaticonan di deporte, tanto nos televidentenan como nos oyentesnan. Nos ta awe, awe traobe tin par informacion local cu nos ke comparti cu bosnan. Un di nan ta di e parti di Un trail run na Washington Park, esaki organisá pa hendenan di Indebon, ku ta un ta tuma lugá dia 22 di yüni. 22 di yüni ta djadumingu awor, ta bai tin un Washington Park Trail Run. Nan mester put'é na papiamentu tambe pa nos por kompartiel ku nos oyentenan na papiamentu tambe, pasobra mi ta kere esaki ta mas bien pa turistanan ku nan ke e Washington Trail Run aki ta un ta 24 kilometer e ta start at e ta kuminsá seis or di mainta. Anto tin bus pa hiba bo ayanan for di mitar di seis. Anto bo tin un di dos tambe ku ta dies kilometer ku lo start shete or di mainta ku bus ta hiba bo mitar di shete. Na na e parke di Washington Park, mi ta kere na entrada di Washington Park. E location manera nan ta bisa Washington Park Slagbaai National Park. Parking, bo por parkeer bo auto na Stadion Antonio Trinidad anto bus ta hiba bo na e parke. Bo por registra tambe, nan tin e famoso, ta kon yama e kon ei? E kon aki Boris, e kon aki, e kon aki, wak e? QR toch? Ah si, QR, bo tin un, nan tin un QR ku bo por scan anto registra pa partisipá. Bo tin bo por kue bo nan ta pone tambe you can pick up your race number bo por bai buska bo number dja bierne ku ta mañan dia 20 for di 5 or dja tardi te ku 8 or dja nochi i dja sabra dia 21 bo por bai busk'el tambe for di 10 or di mainta te ku 2 or di atardi na Compleho George Nicolaas, cual ta Sport Hall. E bus, manera nos a bisa bo, ta transporta bo bek tambe na Stadion Antonio Trinidad pa asina bo bai busca bo auto. Esaki ta un evento di Indebon hunto cu Gobierno di Boneiru y tambe Stinapa. Esei ta e kareda e Washington Park Trail Run 22 di yüni. E ta tuma lugá den Washington Park. E ruta nan riba e mapa ku nos a haña aki, nan a buta e ruta kompletamente den Washington Park. Men si bo ta interesá, QR code, bo aki riba e mapa bo ta haña QR code, bo por registrá online. Trailrunbonaire.com Boris, nos ta bai registrá? Bo a, no, Boris a scan koi kaba. El a, Boris a registrá aki kaba pa bai kore, kana. Kua nan bo ta hasi? Suma largu. Esun, esun 24 kilometer bo ta bai? Boris ta bai esun 24 kilometer. Anto tin esun 10 kilometer tambe. Ku hendenan ora bo bo bai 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 partisipá ayenana den e kareda ku tin einan. Laga nos wak aki tambe tin na Boneiru tambe tin torneo di hòki di five five S five komo alternativa pa torneo ABC. Tin un torneo di hòki bo san sa tin un tim di hòki òf tin un grupo ta praktiká hòki aki na Boneiru. Nos ta mira nan move na vèlt di Elion Flores. Nan tin un torneo ku ta bai organisá. Pero den e komunikado ke ta bisa ku nan a kanselá e torneo anual di ABC di hòki siman pasá i a move pa diestres i dieskuater di sèptèmber. Ke men te diestres i dieskuater di sèptèmber e torneo di hòki ABC lo tuma lugá. Komo ku hopi hungadó no por asistí riba e fechanan nobo aki, direktiva di hòki lokal lo a organisá un torneo di hòki five star, nos pone e S ta para pa five star, na eskala chikí i dibertido na Boneiru. E direktiva aktualmente ta mirando dos posibilidat, fecha djasabra 28 di yüni òf djasabra 12 di yüli. E dia di partido final lo keda skohé a base di e inskripshonnan. Hòki Hòki sinku ta un forma rápido i dinámiko di hòki hungá ku sinku hungadó pa tim riba un tereno mas chikí. E variante di wega aki ta na oumento i tambe ta birando mas i mas popular na Hulanda pa motibunan di su ritmo haltu i naturalesa di e hungadónan. E ta aksesibel, intensivo i ta prinsipalmente tokante debertishon, inskripshon di parti di debertishon, tokante dibertishon. Inskripshon ta posibel individualmente te ku mas tardá 21 di yüni. E komposishon final di e ekipo lo keda anunsiá un siman promé ku e torneo. Mandy, bo ta interesá pa hunga hòki? Bo por inskribí pa bo bai partisipá den e hòki rápido di sinku, ke men sinku hungadó pa tim. Asina e prepará pa e torneo di ABC ku lo bai hunga den luna di sèptèmber aki na Boneiru. Ta loke ta pasa awe ta e siman ku ta tras di lomba òf durante siman ki mes te tambe ta tin e kompetensia di PWA di windsurf tuma lugá na Sorobon. Anto tambe nos a haña algu ki di dies buelta di eliminashon trese Konklushon emoshonante. Esaki ta loke ta trata windsurf. Riba e dia kuater, dia di Kopa Mundial di Slalom Hubenil, PWW, 2025, Boneiru un biaha mas a mustra su mihó banda. Ku wer glorioso i kondishonnan di bientu ideal, no ménos ku dies kareda a keda kompletá. Sinku riba Riba foil den oranan di mainta sinku sinku riba fo'i oranan di mainta i sinku riba Alerta Clásico den e comunicado ke ta un poco Clásico den oranan di atardi. E dia a cuminsa cu careranan di foil den bientu perfecto di 18 pa 22 nudo bou di un shelu blou cla, aunke Casper Nielsen ta keda na cabes den e ranking e tabatin un dia Ménos sabil. Esaki a duna koredornan manera Thijs Hannenmayer i Brendan Loro e chèns pa gana e torneo. Nan duelonan mutuo den kareda tres i kuater tabata emoshonante te na e liña di meta ku kada un a reclama un victoria, cu Nielsen solamente 3.5 punto dilanti di Loro y Hannemeyer dos punto atras, e dia final ta primiti di ta increiblemente emocionante. Den e categoria femenino Bobby Lynn di Bobby Lynn de Jong tabatin un torneo perfecto riba foil te awor. Pero djamars su forma men su forma menor tabata visibel. Su ruman muhé Ket de Jong a probechá di su chèns i e gana i a gana tres kareda. Aunke Bobby Lynn ainda tin un liderazgo kómodo, e duelo ruman aki ta mustra ku rival ku rivalidat na nivel mundial tambe por tuma lugá denter di un famia. Despues di almuerso a kambia pa kareda di aleta, e klase bou di 21 aña a proveé mas espektákulo, aunke ku Brandon Loro, Thijs Hannemeyer i Storm Nicolai ta parse di ta dominá e podio. E bataya riba awa tabata hopi mas emoshonante ku e sifranan ta sugirí. Ibrahim Ali Donmez di Turkia a hasi un impreshon dor di bringa su kaminda bèk pa di kuater lugá despues di a di un dia mediokre na kuminsamentu di e siman aki. Tito Smith, Bobby Lynn de Jong i Axon Gompers ta keda invicto kada un di nan gana kada un di nan a gana tur diesocho kareda den kua nan a kuminsá. Julian Blom tambe a rekuperá i a graba un kurso perfekto djamars. Djarason tabatin tres kareda di foil mas den oranan di mainta i dos kareda final den oranan di atardi riba e programa. Esei ta di windsurf. Ku tabata tin aki na Boneiru. Un torneo di tènis tambe, torneo di tènis ku tambe di bala hel òf bala oraño. Djasabra último, esei ta de djasabra ku a tuma lugá, e e bòm di tènis di Boneiru, BL. TB, a organisá otro torneo sumamente eksistoso pa mucha di shete pa diestres aña, e bia aki di bala oraño, na kanchanan di tènis di Eddy's na Hato. E nivel aki ta pa hungadornan un tiki mas avansá praktikando e deporte di tènis. Tabatin un total di ocho hungadó den e kompetensia, inkluyendo hungadornan di e proyekto na Nort Saliña. A hunga un total di 12 partido den e buelta di round robin. Despues di esei e buelta di semifinal i final. Den e emoshonante final Anthony ta sali viktorioso derotando Joshua i asina titulá kampion. Ta drentando temporada di vakashon p'esei e próksimo kampeonato lo bira den sèptèmber. BLTB. Ta e organisashon di tènis aki na Boneiru ta hopi satisfecho i sigur lo kontinuá ku e desaroyo i promoshon di tènis na Boneiru. Esei ta loke ku nos a haña di parti di tènis. Ayera den nos kampionato, kampionato di FFB, a kontinuá kaya seis a kontinuá ku un partido di futbòl i kual un partido ku a bai entre ekipo di Independiente i tambe ekipo di Uruguay. E partido aki segun nos fuentenan tabata un bon partido bringá pa ambos banda i bo tabata haña ku e ekipo di Independiente manera nos a bisa bo tene kuenta ku Independiente pasobra Independiente Por ta e pesadia pa e otro ekiponan, anto ayera e ekipo di Uruguay a sinti esaki serka e ekipo di Independiente. Na di 51 minuut di wega e hungador Angamarca a score e prome gol dje e partido y asina manda Independiente dilanti uno sero, pero despues na di 72 minuut tabata Pedro Dori di e ekipo di Uruguay ta empata e partido. E partido a keda desaroya yega su 90 minuut y a termina cu score di un empate pa e dos ekiponan aki, kada un a bai kas ku un punto. Esei ta nifiká ku awor aki nan tin dos partido hungá i un punto. Si nos wak bon kon e weganan a desaroyá, segun mi tur ekipo tin dos wega hungá awor aki, no? Sí, tur ekipo tin dos wega hungá. Ku Real. na kabes ku seis punto, sigui pa Vitesse tambe ku seis punto, despues bo tin Flamingo ku tres punto, despues bo ta haña Independiente ku Uruguay ku un punto i den bòm bo tin Vespo ku sero punto. E kampeonato ta kontinuá mañan, no? Mañan ta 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 wak e pa mi Boris. Boris ta wak e kosnan mesora pa nos bisa bo ta kua wega tin mañan. Mañan ta ken ku ken ta hunga. Segun mi Atletico Flamingo Vespo segun mi ta hunga mañan. Wak e pa mi nos ta tresele dilanti un bes aki pa nos oyentenan ku ta stima e deporte rei futbòl ku ta siguiele hopi di aserka manera Ibis no. Si mañan ta binti. Vespo Flamingo ta hunga mañan korekto. Nos ta kòrda skema den nos kabes leu leu ayá si. Asina ta. Riba e parti di deportenan lokal ku nos ta tin, parti internashonal, e deportenan internashonal ku ta dominando e dianan aki ta Kopa Oro i tambe Kampionato Mundial di Klupnan tambe. Ta e dos deportenan ku ta dominando mundo awor aki banda di beisbòl di Grandes Liga i awe, awe ta diesnuebe no? Sí, awe ta diesnuebe. Bo sa ki tin awe? Awe ta en e gran final. No, gran final. Awe tin e gran final of di NBA. E partido, no swa, segun mi ta e partido number seis ta bai hunga awe. Nos wak pa nos no papia ku e kens. Pasobra Rudy Cecilia nan ta yama mesora bisa Rene bo ta papia ku e kens. NBA awe segun mi tin e di seis wega ta bai hunga awe na den NBA ku ta entre Pacer i tambe Thunder awe aya na Merka. Si, lo nos bai wak ta ke. NBA. Awe si, awe nan ta hunga e di seis wega no. Caminda Pacer ta dilanti riba Thunder 3-2 den e serie y awe nan ta bay topa otro den nan partido, den e di seis partido awe, cu ta nifica cu Thunder mester of mihor bisa Sí, Thunder mester gana we pa wak ku nan por empatá e seri i forsa un di shete wega den e enkuentro di awe. Den beisbòl di Grandes Liga, nos wak e resultadonan di beisbòl di Grandes Liga. Den Major League Baseball, no aki kon e resultadonan tabata ta ayera. Ayera den beisbòl di Grandes Liga nos tabata tin weganan ku a tuma lugá den beisbòl di Grandes Liga tabata e ekipo di Mariners a pèrdè ku Boston Red Sox. Bo tin tambe Phillies ta gana Marlins, Rockies ta gana National tres pa un, Phillies a gana Marlins kuater pa dos. Yankees ta pèrdè kontra Angels tres pa dos. Bo tin Diamondback tambe ta pèrdè ku Blue Jays ocho pa uno. Minnesota Twins tambe ta pèrdè kontra Cincinnati Reds. Atlanta Braves ta gana New York Mets sinku pa nada. Reds a gana Twins kuater pa dos. Blue Jays tambe dal Diamondback ocho pa uno ei. Ruben Elvan Merced a haña duru serka Atlanta Brave. Bo tin tambe Rays. Ta gana Orioles di Baltimore 12-8. Un dje prospectonan grandi, un dje prospectonan di Orioles di Baltimore tambe a haña un accidente y ki rato nos ta compartiele cu bosnan ey. Un di e prospectonan di Orioles di Baltimore. Di otro partido cu a tuma lugar ayera, Ranger contra Royals. Royals ta gana Rangers 6-3. Guardian ta dal Giants 4-2. Astro ta gana Athletics 11-4. Dodger kontra San Diego Padre. Tiene nos a comprende ta tin un bamboshi entre e dos teamnan ei ku expulsion di un hungador tambe di Padres. Dodger a gana 4-3 den e partido di ayera. Nos wak kiko mas nos por kompartí ku bosnan. Tambe nos tin nos yamada. Yamada, felis atardi, bo ta den aire. Bon tardi, Remy. Aki ta Rudy Cecilia. Rudy, kon ta? Bo a bisa un boro beso atrobe. Bo di awor e Thunder mester gana. No, Pacers mester gana pa nan por bai di shete wega. Thunder ta dilanti. Ok, bon. Bon, bon. Ok. Bon, Thunder sta dilanti. Bon danki Rudy. Rudy yama corrigi nos mesora cu ta Thunder ta dilanti 3-2 den serie anto Pacers ta tin cu gana wee pa nan forsa un di shete wega. Correcto. Meneer nos ta duna bo informacion di e parti di Un prospecto di diesnuebe aña di Orioles ta fayece despues di un accidente cu jet ski. Esaki ta un di e hungadornan prospecto di Baltimore Oriole, Luis Guevara, a fayece como resultado di un accidente di jet ski djadumingo ultimo. Segun fuentenan, e hoben di diesnuebe aña a dal contra un otro boto na Sarasota, Florida. Gerente general di Orioles, Mike Elias, a bisa den un comunicado, Nos pensamento y oracionnan ta cu su famia, amigunan y compañeronan di ekipo. Nos ta pidi pa nan privacidad continua durante e tempo dificil aki. Esey ta den e parti di baseball, un hoben prospecto ta perde su bida den un accidente cu jet ski. Den basketball, Lakers ta keda bendé pa un suma rekerí di rèkert, un suma rèkert di dies biyon. Hende Boris, Los Angeles Lakers a keda bendé pa dies biyon, no miyon, biyon dòler. Den e kurso di dianan, ya bo sa tin movishonnan den basketbòl tremendo, vooral e parti di bendementunan ku tin. Tambe nos tin ku Kenley Jansen, Kenley Jansen tambe den Grandes Liga a gana, a salba su. Kelly Jansen ku su di 462 wega salbá di su karera. Interesante esei tambe ta Kenley Jansen ke tu bai fuerte. Tur e kosnan ku Kenley Jansen a pasa den den farandula no a afektá su wega di beisbòl si. El a keda el a bisa si e ta stòp ku e konai farandula ei e pendenan ku ta probechá di dje. Anto e ta bai dediká tempu na su famia ku su beisbòl kual ta e deporte ku e ta gana su pan di kada dia kuné i tambe ku ta dun'el e saktifashon. Asina ei, mira el a bolbe gana un wega mas ei, el a salba un wega mas ei pa su ekipo. Interesante. Den futbòl internashonal, nos wak Kopa Oro. Ayer Jamaica hunga kon, Jamaica no, Surinam. Surinam a hunga kontra ekipo di, nos ban wak ta kontra ken Surinam a hunga ayer. Kontra Mexico nan a hunga no. Nan a pèrdè kuantu? Dos nada nan a pèrdè. Republica Dominicana perde contra Costa Rica dos uno. Esei ta e dos weganan cu ta tin den Copa Oro ayera. Of ta tin mas wega cu a tuma luga ayera di Copa Oro. Boris a duna nos informacion cu Mexico a gana e ekipo di Surinam. Surinam ta ricibi su di dos derota, ta nifica cu e e e. Nos ta pidi un tiki skur awor aki pa praktikamente ya tantu Republika Dominikana komo Sürnam ta for di kontienda. Nan no ta logra klasifiká ta nifiká ku Meksiko i Costa Rica tur dos tin seis punto den nan grupo ku ta grupo A. Nan tin seis punto i bo por bisa praktikamente nan a klasifiká pa e siguiente ròndu. Den e otro gruponan ku tin awe tin e grupo di Panama ku Guatemala, Jamaica i Guadalupe. Awe segun mi nan ta hunga. Tambe, si. Nos wak kiko e ta bisa. Nos laga Boris chèke pa nos. Wak e weganan ku tin awe pa mi di Kopa Oro. Awe tin un kantidat di wega. Kòrsou ta hunga djasabra. Si mi no ta erá. Kòrsou ta hunga djasabra. Un viktoria pa Kòrsou. Awe Trinidad ta hunga kontra kontra Haiti. Nan ta bai buska nan klasifikashon einana paso esun ku gana ta kue nan tres punto i esei ta nifiká ku nan próksimo wega nan mester bin Arabia Saudita ku Merka tambe ta hunga we. Arabia tambe tin ku buska un modo di dal Merka. Merka ta un selekshon basta fuerte, bastante fuerte den E Concacaf Copa di Oro aki. Awor nos ta pasa bai pa esun mundial di clubnan. Mi amigo ta sinta aki den cara tristu tristu. Boris ta sinta tristu tristu pasobra no ta locual cu el a kere Real Madrid lo a bai haci. Real Madrid no a impresiona cu Xavi Alonso su prome wega. Nan a empata cu Al Hilal ayera. Segun mi un dje golnan ta di Garcia, no? Garcia score gol pa Real Madrid. Anto a e banda nan e hungadornan di anto segun mi ta Garcia Real Madrid ta bai ariba prome of ta Al Hilal? Madrid ta bai ariba prome. Anto despues ta tin un penalti ku Al Hilal a empata e wega y no a impresiona Real Madrid no a impresiona den e prome wega manera e otro ekiponan grandi di Europa si a logra manera un Paris Saint Germain ku ta kampion di Champions League. Bo ta tin Manchester City kon a bai kuné? Manchester City a bai bon? Si? Juventus tambe a gana. Juventus a gana sinku nada. Anto bo tin team di Europa nan mas un di otro teamnan di Europa tambe. Pachuca perde. Si. Cuanto? Dos uno contra Salzburgo. Tambe, si. Ok. Esey ta loke ta trata futbol Copa Mundial di Clubnan. CNA. Nos a trece bo un par di informacion di deporte cu. Inter Miami Porto. Awe nan ta cu den e di dos buelta no. Inter ta bay su di dos wega awe. Inter contra Porto. Bon wega. Sigur sigur. Esey ta bay ta un bon wega. Dos team europeo ta topa otro awe. Mester tin otro wega mas tambe cu ta Palmeiras. E team Brazil ta hungando awor aki. Cuanto wega ta empata? Empata sero sero Palmeiras ekipo di Brazil. Mester tin un mas Atletico Madrid tin cu hunga contra un nomber masha straño me di team ey di Africa segun mi. Anto Paris contra Botafogo awor e ora cero a yega pa wak con duro Paris ta paso e teamnan di Brazil ey. Nan a bin ta demostrá bon futbòl tòg den e Mundial di Klupnan aki. Mi Botafogo den su promé wega gana, no? Tambe menko ku Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Shownan, esei ta loke ku nos a trese den deporte awe pa bosnan. Copa FFB, bo tin e eskema? Nos wak kon ta siguiendo, kon ta bayendo. Ki dia tin wega di Copa FFB? Tin un djasabra mester tin wega of awe? Nos wak. Boris ta check tur kos pa nos awe paso awe nos a kai un tiki chikitu na e informashonnan ei. Nos wak ki Boris ta duna nos di Copa FFB. Kiko tin di Copa FFB? Si no, nos ta yega na final di nos informenan deportivo awe y nos ta bek. No, bo niña pa mi, nos ta bin kuné mañan e ora Boris. Bon? Nos ta bin mañan kuné y nos ta yama tur hende un feliz atardi te mañan ku Dios su poder. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number telefòn ta 717 6502. Ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan pafó di Boneiru dirèkt te Boneiru. Kuenti ku karga ta pasa na ne haf aki pasa na otro un haf keda dos tres dia mester wak ku pon un otro un barku pa trese kontener. No. Nan tin kontakto ku hendenan ku di garantia. Barkunan di garantia ku ta pone ku bo container ta yega direct Boneiru ku tur bo karganan. E men bo por tuma kontakto ku Rocargo Services i pidi nan pa trese bo karganan pa bo. Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi tambe ta ofresé Dan servisionan di kopia i scan di tur e kosnan ei, anto bra nan ta pone, si bo tin un potret ku bo ke pone riba A-vier, A-drie, ku tur eseinan, nan ta hasi el pa bo sigur sigur i tambe nan ta vergroot bo mapanan di kas tambe, ora bo haña bo mapa di kas un architekto a pinta ei bandanan, nou Bersi Group, nan ta. Vergrote pa bo riba un mapa mas grandi asina aki ya bo tin un bon bista kon henter bo proyekto di kas, di negoshi, edifisio, hotel, manshon, tur kon nan ta bin. Obersi Group ta ofresé bo e servisionan ei. Nan ta keda na Kaya Grandi 72. Nan number di telefòn ta 717 87 41. Bo ke bai ku fakansi, manera Boris tambe ta planeando un fakansi aki. Boris di ku mi, ta kiko e number di Special Security Service Boneiru ta atrobe pasobra e tin ku protehá su kas. Mi di ku mesora shete unu shete ocho un binti sinku. Bo ta yama e number, bo ta haña Marisol òf bo ta haña Benito Des. Bo ta tròba un afsprak ku nan, bo a sinta serka nan, bisa nan kiko bo ke pa nan wak pa bo na bo kas, kon nan ta hinka tur kos den otro pa bo. I bo ta bai fakansi trankil trankil pasobra bo kas ta keda den bon man serka hendenan di Special Security Service. Di kuenta ladron ta drenta bo kas ora bo ta pafó di pais. Esei ta na Special Security Service, Benito Ders na kabes, nada nada no por bai robes. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, manera kustumber tin e tres galiñanan, mira ki galiña grandi grandi, hopi. Hopi carni na nan curpa cu coge pa dies dollar so. Tres galiña pa dies dollar so so. Yama Win Nerenciana na number telefon shete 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 sinkuenta diesdos of sali core bay na Punta Blanco shete number sinkuenta number nobenta nobenta sorry number nobenta. Bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler so. Manera semper mi a bisa bo, bo ta bai pa riba, no tin kuestion ku bo no ta yega Punta Blanco Chicken Farm, so segun bo ta bai pa riba den e kamin'i tera nan e bai pa riba, te kamin'i tera nan ta bon, bon drechá tambe, no. Bo ta tende kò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 dèk, ta galiña ta buta webu. Anto ora bo tende gainan grita kòkòyòkò, kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den wea, nan tambe ta bira galiña. Galiña. Kòrda sostené nos produktonan lokal, manera esunnan di Wing. Wing tin webu tambe. Wing tin webu, anto webu na granèl, ke men di nan ta webunan lokal. E mion webunan ta ku nan di, nan di e mion webunan ta webunan di Wing. Esei ta Trump mes a bisa. Anto mi ke Trump a manda buska un par di webu pa e por kome keda salú, pa su mente keda bei. Pasobra E te ainda en duna opdracht pa basha bom na Iran. Pasobra e ta warda webunan di win yega. Esei ta Punta Blanco Chicken Farm. Nos ban wak ki Omira tin pa nos awe. No achi bo pasa banda Omira? No, ainda no achi pasa banda Omira. Ayera si bo bai Omira. Lasaña bo come ayera? Anta pesey bo cara ta yong asina. No achi come lasaña ayera. Anto awe Omira tin pa ofrece. Nos a mira ki kabritu stobá, chicharon di galiña, papaya stobá i sòpi di kabritu. Amo sòpi di kabritu ki no bo ta dale koe ku funchi. Anto ora funchi kaba, bo ta grita, Lupita! Lupita! Ta drenta kushina ala boli funchi pa bo mesora. Tur e kumindanan ki ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi den Berdura herebé òf salada bèrdè bèrdè na Omira. Anto awor ki nan tin un servisio nobo ta duna bo tambe. No te no te number ki nochi. 796 28 26. Bo ta yama e number, bo ta bestèl bo kuminda, anto nan ta deliver pa bo te kaminda ku bo ta. Anto, pero ya, e pago si e servisio si bo tin ku pag'el apart. Klaro no, bo mester pag'el apart. Asina, shownan. Mi ta keda bisa bosan, Kome na Omira. Boris ta kome na Omira. Nochi bisa bo e ta kome na Omira. Ami tambe ta kome na Omira. Wak nos, hendenan di bos Bonei nan kara ta yon yon, pasobra nan a kome na Omira. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, Yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete ora i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete djeshete 38 45 òf shete djeshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete djeshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Nos a nase na Kòrsou di famianan boneriano ku algun ten pasá a bin biba na Kòrsou. Estando akinan, nan a krea nos. Nos ta orguyoso di nos sanger boneriano. Si nos a nase na Kòrsou di famianan boneriano ku algun ten pasá a bin biba na Kòrsou. Estando akinan, nan a krea nos. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Bo bo bula bai Paris, ma no lubida bo rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai bai Hulanda si bo ke, kòrda bolbe bo pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai nos lombrishi ta kinan, ma nos sanger djayanan. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si nos lombrishi ta na Kòrsou, pero nos sanger ta di Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Bula riba kaya bou, mi ta stima mi Kòrsou. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Ranka un drachi di bo kabei, ma mi ta stima mi Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Ai mi kuarta kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Bailadores baila pa mi ora mi kanta pa mi rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si, si, Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si bo por bula bai Paris, no lubida bo rais. Kore mundu si bo ke, kòrda bolbe bo pais. Nos lombrishi ta kinan, ma nos sanger djayanan. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si nos lombrishi ta na Kòrsou, pero nos sanger ta di Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Bula riba kaya bou, mi ta stima mi Kòrsou. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai ranka un drachi di bo kabei, ma mi ta stima mi Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Mi kitara kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Mi tambora sona pa mi ora mi kanta pa mi rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai, Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si, si, Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Bo por bula bai Paris, no lubida bo rais. Ai bai Hulanda si bo ke, kòrda bolbe bo pais. Si nos lombrishi ta kinan, ma nos sanger djayanan. Ai nos lombrishi ta na Kòrsou, pero nos sanger ta di Boneiru. Bula riba kaya bou, mi ta stima mi Kòrsou. Ranka un drachi di bo kabei, ma mi ta stima mi Boneiru. Ai mi kwarta kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si mi wiri kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si si Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kompañá pa mi bari awe, mi ta pregoná loke masha ten i mi preokupá. Kantidat di medida masha ridíkulo, anto sali esnan ku lo mester sa mihó. Bien di traba pa eventonan kultural, anto na tereno di deporte tin paranda formal. Un trastorno pa un pèrmit pa tene fiesta, aya banda no wari polis, ta bende karchi fiesta. Ta bloke ta flup e ruta di karnaval, si fuera e karnavalistanan ta sèti kriminal. Tin lei seku pa eventonan hubenil, anto desde ki chines menor di edat ta sirbi bo serbes. Traha un bunita kiosko na Buraki Yonchi, ma no por tene evento ni di dia ni anochi. Aki poko ten, plaka pa kore bai tene. Ai mi tin un amigu, bon amigu fo'i infansia. Amigu di tur generashon. Tur ora kla pa yuda bo ku pasenshi i dedikashon. Pa konseho finansiero, sea personal òf pa negoshi. O pa kualke fiansa, bo banko. Ahe ta mi banko amigu. Pa un kuenta koriente òf di spar. Tarheta di krédito òf un hipotek. Palanka di Boneiru su desaroyo. Meinta merdia, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire mi Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps diesocho, diesnuebe di juni. Awe ta e prome cu nos lubida cu awe tardi un yamada na henter pueblo di Boneiru tin un marcha den di silencio pa manda un mensahe pa stop cu violencia riba nos isla, vooral violencia cu arma di candela cu e ultimo momento a tuma un rumbo espantoso y cu a sali fi control. Awe cu nos ta sinta of tin cu sinta cerca nos e comision cu a keda lanta pa atende asunto di slipwaynan na Boneiru. Nos ta wardando entretanto riba señor Ernst de Lanoy cu ta presidente di Piscabon, pero tin dos otro miembro caba sinta cerca nos cu nos ke yama nan bon bini cerca nos. Mi a tende, mi a mira luz cora a cende dus Ernst lo ta yegando. A tira drenta ey. Ya ke drenta kai sinta ya nos ta atende cune. Kua karta? Otro rato, no mester rabia. Nos ta den programa nos ta nos ta on kaba. Si si, un ta nada. Dus entre tanto Ernst de Lanoy taba yega serka nos. Mi ta yama nan bon tardi, bon bini. Bandi Ernst ta sinta, e ta laga e mes introduci su mes y su funcion. Ya, mi nomber ta Buddy Leinsa, miembro di Piscabon, miembro di e comision di Slipway, anto mi tin un negoshi di boto, nos a nos a pasa den e Slipway cu nos tin hoki tur dia, anto e sistema ya mester cambia algo. Mester cambia algo. Y banda mi ta sinta? Ludwig Luti Frans, mi ta doño di ABC Marine Bonaire y tambe miembro di Piscabon. Manera mi a kuminsá awe meinta mi tin ku bisa ta ku e motibu ku nos ta akinan awe dor ku tin un buraku grandi i un baranka grandi den e infrastruktura marítimo di Boneiru. Perfecto. Nos ta bin atendé i mi dilanti a sinta no ta deskonosí, Ernest de Lanoy, presidente di Piscabon i tambe miembro Ale di si ale di. Felis tardi i nochi mi amigo John tambe i tur bo fiel siguidónan. Danki pa e espasio. Sorry ku mi a drenta riba un horkan. E sleep ora subi bo boto na kabesa. Si si awor aki diripiente mi ta haña atenshon di tur hende. Yamada, app, tur loke sea. Pero bo no ta sinti intencion, no? Mi haña un karta. Awor ki manda un karta? Via mail? Si, nos haña un karta, no, via app mi mand'é pa bo. Nos haña un karta di sekretario. Di. Diputado? Diputado, ke no, sekretario di, señor Frans. Eilandsecretaris. Eilandsecretaris. Si. Si nos un karta di dje, mi ta apresiá, mi a bisa tambe mi ta apresiá su karta, su reakshon, danki. Nos a diri un karta rechtstreeks p'e. Anto el a kontestá nos. Nos ta kontentu pasobra nos haña un kontesta. Hopi karta ku nos a manda te ku awe nos ta wardando kontesta ketu bai. Mi ta kere ku esun ku ta parti karta antes ta tin difuntu Oscar, mi tio, papa ku kende yu nene ta parti karta mas. Pero e kartanan bai pèrdí si di un manera òf otro awe. Ok. E karta ki mi ta mira ta karta kontest riba Piskabon, e search ku Piskabon mas. Dus in feite nos no ta trat'é aki den wasi. Mi ta bai mir'é. No, bastante serka nos a bai sinti di tur dos bo invitadonan ku ta kompañá bo ku tin un problema ku e slipwaynan. Ta bon pa ilustrá ke nan komprendé kiko nos ta papiando Sí, mi ta splika den kòrtiku kon nos a yega asina leu. Ta asina ku Piskabon for di un kuater aña pasá, tres kuater aña pasá, nos a hasi sondeo, mi ripará ku mester di slipway urgente. Pa diferente motibu, mi a splika nan diferente biaha nan mes tambe ku ta nesesario, e ta e ta un un nesesidat hopi haltu. Anto e ta un luho, ta gewoon pasobra mester di dje. Nos a hasi tur nos huiswerk, nos a haña yudansa di Stinapa pa traha tur vergunning, pidi tur vergunning pa traha slipway. Ki tipo di vergunning mester pa traha? Stinapa tin ku wak si por traha algu n'e laman, si tin magi pone algu einan, pasobra tin hopi lei maritimo ku mester tene kuenta kuné. Anto bo tin ku kuida bo medio ambiente. Lógiko. Dus nos a kumpli ku de laatste detayes. Siendo ku esei no ta nos responsabilidat at all. Pero nos hasié pasobra nos tin mester di dje. Bueno, ora yega asina leu ku e gobièrnunan ku tabata tin e tempu ei a hasi e palabrashon ku nan lo bai traha e slipwaynan. Sèn mester a wòrdu deponé pa nos traha e slipwaynan. Ta tin primintimentu, sèn ta botá kla den e nèt un luna òf dos. Ban stap chikí. Unda nan mester a bin? Unda bo sa nan? Nos ta tin un slipway na Te Amo Beach. Te Amo Beach, e tereno ei ta den diskushon. Niun hende ke bisa ta di ken e ta. Mientras tantu, nos si haña sa ta di ken. Lagun. Lagun mester un slipway pasobra si un kos pasa un boto pa riba Boneiru, te ora bo ke kore yega via laman, ta dos, tres ora despues bo ta lat. Playa Frans, nos hende piskadónan na Rincon Tin nesesidat hopi haltu di un slipway ayanan. Pasobra nan tambe tin derechi meskos ku hendenan di playa. No ta un luho, ta algu ku ta un nesesidat hopi haltu. Mester trata nan. Anto, mi a komprendé di un diputado un biaha ku el a bisa si, pero e prioridat ta mas tantu. No, no, no. Pa nan e prioridat pa nan ta haltu. Si bo puntra un hende Rincon, ki ta bo prioridat? Un un slipway na playa, un slipway na Rincon? E ta bisa bo esun na Rincon toch? Lógiko, si. O mi prioridat no nifiká ku ta prioridat di bo tampoko. No. Pues en todo kaso no a wòrdu. Falta un mas? Ta tres? Si, anto ku Sorobon. A Sorobon. Si, e kuater nei nos a haña pèrmit pa pa traha nan. Tur kos ta kla, kla. Nos ta te asta Gobierno anterior a bisa nos cu por traha na Te Amo Beach. Pa nos sorpresa nos a sinta na mesa cu señor Abraham cu señora Cecilia. Señor Abraham ta bisa nos cu no, esun na Te Amo Beach boso no por añe. Nos a bolbe bay bek atrobe. Bolbe pasa e caminda di. E caminda atrobe. Dicon. E trahamentu ta bosnan lo a encarga pa trae of gobierno lo a pone, como bisa, destaho publico? Of scoge un compania pa trae. E no a yega nunca dje leu ei. Dje leu, ok. Pero nos ta tin compania cla si pa trahe. Awor aki mientras tanto tin dos compania cu ta dispuesto, cu ta profesionalmente. Den tramen di slipway. Pa tramen di slipway. Ok. Yuda nos tambe for tur e slipway mi ta mira canto di waf. No, nan ta slipway nochi. No, mi no sa, mi ta puntra ma mi no. No, no, nan tabata Bo su dra mi no ta keda kla, bo No, no, nos un otro, nos, nos, nos tuma otro manera ruman. No, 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 pordona mi. No, e slipway nei ta, nan ta, nan ta bon mas, nan ta adekuá. Antes nan slipway, pero despues ku a trae malecon, hisi malecon, nan a bira muchu steil bon pa baha bote nan mas. E infrastruktura no ta Adekuá tampoco. Pa, pa, pa un slipway tampoco den kaya grandi nan aki. Bo a papia di piska bon. Abo ta papia di bo nogoshi di, i bo tambe ta nogoshi di marin. Kiko kiko ta bosan problema ku bosan ta enkontrá? E risiko ku nos a tuma tur dia. Sí, e risico ku nos ta tumando tur dia ora di baha boto subi boto ku nos ta kibrando trailer, botonan ta subi baha di banda, nos por kibra boto. No esei so, ami a bende piesa di trailer tambe, ke mi a mira kuantu hende a pasando den mesun problema. Tur hende ku a bin kumpra piesa di trailer si kami ke mende algu a kibra. Anto, ya, algu mester kambia. Nos mester haña un slipway ku nos por hasi nos trabou na sla, ku otro hende tambe por baha nan Pero boto na abo ta sla. traha ku boto di ki, di, sorry, ta boto di piskadó, abo ta boto di Di plezir, tur plezir hende. vraag Tur sort? Plezir, si, plezir, komersial, piskadó, Stinapa. stinapa. Oké, tur ta serka bo. Marin, como como yama bo compañía? ABC Marin. ABC Marin. Ki bo bo actividad ta? Tambe nos a tur cos cu Tur di di haci riba un boto, si, esey no nos a haci. Nos a haci parti di motor, electrico, tur tur cos cu tin di haber cu Anto bosan tambe ta encontra cu boto ta mester cu bosan cu ta kibra pa falta di slipway? Si, si, sigur si. Si, nos tambe haña mesun problema. Mesun problema. Si. Ke banda di piskadó komersial tin otro instansianan ku mester slipway na Boneiru? Korektamente. Enton esei ta e parti ku Luti por ilustrá tambe. Ah, oke, Luti por. Luti ta responsabel pa atendé ku e boto di polis, por ehèmpel. Luti ta responsabel pa atendé ku e boto di duana. Budi, por ehèmpel, ta atendé ku e boto di Stinapa. Ora di subi bai e botonan ei, nan tin ku wak pa nada no pasa e botonan. Kada un di e botonan ei ta doshen mil dòler. Oke, ke abo tin polis, duana i kamar. I kamar i wardakosta. Wardakosta, Si. Oke. Unda nan ta bahando nan boto normalmente awor? Awor ke te sei mes nos tin usa. Pa motibu ku nos no por usa ningun otro lugá pa subi òf baha nan botonan. E por ta parse fásil loke nos a hasi, pero nos a profeshonal, nos a hasié tur dia. Dor esei e mustra fásil, pero e tin un rísiko kuné. Anto unda nan ta bahando nan oki? Nos a baha nan einan, nos a subi nan einan. Na Te Amo? No, no, no na Te Amo, na. Marriott? Si. Kaminda ta Marriott ex beeld, tiki pariba di Van der Valk, oke. Si, einan nos a baha nan i subi nan. Ok, ke men esun di bo bisa di te amo ku no ta eksistí, no tin nue ta mishi nan ku nan. Entonces ta via Marriott ta ba. Via Marriott. Ke bosan ta hasié dor ku bosan konosé trabou bosan ta hasié, pero tur dia tin riesgo. Tur dia tin riesgo, si. Tur dia tin I bo tabata splika e riesgo. Si. Bosan mes, fuera di Piskabon, tabata tin kombersashon ku outoridatnan, sea ku ta dirèkt e departamento òf dirèkt gobièrnu, promé ku awor ki bosan ta huntu? No, ami nunca no tabata. Bo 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 werkgever ku ta polis, douane, nan nunca nan bay bisa gobierno tene nos. No, ami no cuminsa no. Y di bo parti tampoco? Tampoco. Stinapa, tampoco bo san sa cu a pidi nada nunca? Si, Stinapa si, Stinapa toevallig mi papia cu un un un. Un hendenan di Stinapa ayera e ta bisa mi ku si, nan ta Nan para, tambe pidi. nan ta para stret tras di di e intenshon aki pasobra nan tambe tin miedu ku Ora nan di ku baha i subi nan boto. I nan ta baha, nan ta ta riba laman. Si. Tur dia nan mester baha nan boto, subi nan boto riba laman. Ok. Boso a pidi tur kos ku tin, nunka boso a sinta Ku e kuerpo di ambtenaar ku tin ku ehekutá dado kaso gobièrnu bisa green light pa sinta tende ta kiko ta stroba nan? Boso haña chèns di sinta No, nan nos bia? a sinta na mesa masha hopi bia anochi. Kiko ta stroba si tende nunka nos no a komprondé. Al kontrario nos a haña promesa ku si si e kosnan ta kana, e kosnan ta bai. Te ku awor i makabi haña un un app di un parlamentario ku ta na Hulanda awor aki ta bisa mi ku si pero e slipway nei nos a bisa ku nan ta bai keda kla tersero of kuarto Kuartal di aña. Nos no por warda dje tantu ei pasobra mientras tantu terser ku kuarto kuartal tin kuminsá te sèptèmber nei segun mi botonan ta sigui kibra nos ta den temporada di orkan dus Nan ta mirando e urgencia. Nan no ta mirando e urgencia. Anto bin cu un un otro solucion pa pa nos por yega na un un acuerdo. Pero nos no ta mirando esey Ok, anto. esey ta parlamentario y ami ami politiek. Mi ta papiando di e hendenan tecnico. Pasobra ora cu gobierno bisa bo si, un ta diputado ni parlamentario no ta bay traha nada. So RNO of mi sa ta cua departamento RNO. Enden no e nan sinta cu bo sa? No, no, si, si, si nos a sinta cu RNO tambe. Nochi nos a sinta cu delaste un hende, solamente trobe palabracion ta worde haci, pero Pero nan no no ta ta worde, cumpli. nan no ta cumpli. Anto p'esei mi a bisa tambe, nan por tuma mi na malu al final al No, nan cabo. be poco. Nan tin mag, si, nan tin mag. Pero m'a keda un aña largo a pidi mi Delanoy no bai prensa, Delanoy kiko kiko. Awor aki mi a wòrdu aserká dor di e Otro gruponan otro gruponan ku ta bisa, hey Delanoy, ki ta pasando aki? Anto hopi hende ta mira, asumí ku ta responsabilidat di piska bon pa tin slipway. No, no. E infrastruktura ta Infrastruktura ta kai bou di gobièrnu. Solamente nos a tuma inisiativa pa kuminsá hasi e trabounan, e trámitenan, e petishonnan, etcetera, etcetera. Pero for de rest, gobièrnu al final al kabo ta keda responsabel. Ok, bo sa yama e kos ki awa pasaria. Awa pasaria, si. Bueno, pasobra nos a hasi tur posibilidat. Resumiendo, kuater aña pasá Piskabon a kuminsá ku e trayekto, nos a pidi petishonnan, pèrmitnan, tur kos. Kla. Nos a sinta ku e gobièrnu anterior, el a bisa nos, no, awor si sèn ta botá aki treshen mil dòler, te hasta Edison a kaba bis'é, awe mainta tambe na un otro un notisia, un emisora, ku ta tin treshen mil dòler botá pa Piskabon traha slipway ku kos ei. Nos a mira esei. Gobièrnu a kai, otro gobièrnu a subi. Gobernashon ta kontinuashon. Serka nos, Piskabon, nos no konosé koló, nos no konosé partido, nos konosé persona. Nos konosé hechos. Trabou tin ku kontinuá. Esei nos a bisa tambe, esei mi a bisa semper tambe. Nos a sinta den yanüari ku señor Abraham, ku señora Cecilia. Den e reunion ei, so nos tur kos ta notulá, a wòrdu bisá ku no, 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 e kosnan tabata robes así, nos ta besi e otro. E riba di aña aki? No, 2024. Ok, e un aña pasá atrobe. Un aña i mei. Un aña i mei, nochi. Sí, nos ta besi e otro, slepeinan ta bini, kiko ta bini, waf ta drechá, kiko, kiko, nochi, un aña i mei mesa despues. Ami no a mira niun slip ei. Bo ta derde kwartal bo tin ku warda. Awor ku mi tin ku warda derde kwartal. Pero bo ta tende tampoco di e ehekutador, di un parlamentario. Parlamentario nada di ehekutá. Su trabou ta puntra gobierno ta dikon e no hasié. Esei ta su trabou. Pasobra kada bia ku e piskadónan puntra mi, e señornan ki puntra mi, mi tin ku bisa nan e mesun smusha. Pasobra e kos ta bira un smusha. Ku si mi ta wardando riba gobierno, mi ta wardando riba gobierno. No. Dus esei a nifiká ku e ora ei piskabon a tuma e desishon. Ku nos ta bin lanta yama tur hende usuario di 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 un slip ei bini pa nos papia nos wak kiko ta e opshonnan ku tin, kiko ta e solushonnan. No manera pasivo nos ta bai wak ki kaminda nos tin ku bai kana. Nos ta hasi esei, nos ta yama un reunion dia diesinku di mei. Nos yama reunion bastante doño di boto ku kosnan a bini. Nos tabata un un grato sorpresa, señora diputado tambe a bini. Mami yo no sa por ke, pasobra e tambe ta ora di skucha mesora, pasobra e reunion ta un reunion habrí, no? Sí, sí. El a bin, el a skucha tur e doló di kabesnan, unda e sapato ta primi, ku kosnan ei, mester bin ku solushon. Hopi bon! Nos a haña e proposishon pa lanta e nos a lanta e komishon i tambe pa nos bai papia ku señor Van der Horst, Etienne van der Horst ku ta adviseur di gobièrnu, pa nos mira. Direktor interino aki tambe. Monsa, ok. Ma perde conteo nochi. Monsa cu hamas. No, mi sa mas. No, no ta importa pasobra e trabou mes, ke tu bai e trabou mes wòrdu hasi. Dus nos a sinta ku e komishon. Ku señor Van der Horst. Ku señor Van der Horst. Señor Van der Horst a wak e situashon, el a bisa kiko ke, kiko no ke, kiko por, kiko no por. Pero wak un ratu, mi na mi ke drenta. Ku den su man, bouwvergunning, ku tur vergunning kaba. En prinsipio tur e vergunning ta pidi ta. Ta kiko ta bay papia mas lo? Sèn mester. Mi ke kita bay papia ku Nan ke papia over di e terenonan. Esun di Marriott aparentemente e ta bou di maneho di un sierto grupo of dus nan no sa ainda ken ta doño. Na Te Amo Beach tampoco nan no sa ken ta maneha e tereno. Tin diskushon over di te. Henter un storia nos a tende. Nos no ta interesá den storia, no mas. No, no kobre. Nos ke pa kos sosodé, masha simpel. Pasobra nos sí ta sufri tur dia pa dia Bo ke ta sa tur bai. sinta aki. Si ban bisa ku ta tereno di doño di tereno ta struikenblok. Nos no sa ta ken ta doño, nos no por trapa loke. Mi ta purba un abogado di diabel. Tin un alternativa den playa? Den playa no, den playa e ta di praktikamente dificil paso e nan aki ta experto. Si, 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 mi ta puntra nan. Ta bisa bo ku no, dor di resak, dor di e deining di laman ku ku tempu bo no por saka boto facil den playa paso e ta dal kibra bo boto. Ku tur e konsekuensianan ku tin esei. Dus e mester ta na un lugá, un lugá protehá. Esei tampoko. Ku tin mal tempu bo no por saka bote nan tampoko. E dos lugá ta, oke, ke mester ta den bai. Den un bahia. Oke, Juist, e mester ta den, si, den un binnenwater. E mester ta un binnenwater o si. E awa ta hopi ketu. Si, pa ora ke yega ei, en tin hopi deine, si bo a komprende. Kòrda bo botenan kuminsá bira hopi. Antes ta kuantu dies, binti boto mester lo saka ora di un Zuidwest, awor ki tin kasi shen boto ku lo tin sali riba un Zuidwest. Bon pa hasia mas kanti awa no. Unda bai? Tempo bira kòrtiku, unda bai no. Ku tur e konsekuensianan ku e botonan ta bati kibra. Si, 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 no, mi ta komprende. Ok, meneer Van der Horst tampoko no, si, no Si, nos a bai papia ku meneer Van der Horst, meneer Van der Horst a permití nos ku e ta bai traha riba dje. El a pidi nos pa tin pasenshi. No no bai rabia si nos mira ku la ku nos pasenshi ta kaba. Yam'é. Ku yam'é, tuma kontakto kuné, nos a bolbe papia atrobe, etcetera. E ta bende pasenshi òf No bai, mi ta kere. No bai prensa, diferente kos nos a kombersá. Ah, ok. A pasa un siman, ki ta pasa despues di un siman, nos ta haña masha hopi kaso. Mas tantu ku normal di aksidentenan ku ta tuma lugá dor ku e slipway ta bira pió dia pa dia, pasobra e ta sigui koba no, buraku ta bira mas pió, e piedranan ta sali, hendenan ta kibra rim, kibra hòp, kibra as. Nos a manda un karta e ora ei pa urgensia pa señor Van der Horst tende ki nos no por warda e kòrta termijn di bay ku nos no sa ki dia ta yega, ban aktua mas lie ku ta posibel, kiko nos a manda karta p'e, e no a kontestá. Nos a sinti den reunion, nos a yam'é. So mi tin su number di telefòn, el a bisa, nos a yam'é. Bai yam'é. Te awe señor Van der Horst no a kontestá e yamada ni a retorná e yamada tampoko. Nochi anto ora ei. Sí, bo ta desesperá, lógiko. Anto e ora ei mi ta kere ku nos a pasa e stashon di buska. Solushon pasífikamente. Pasífikamente pa kombersá ku kosnan. Bo bo no ke kombersá, bo ta duna mi atenshon ku nos mester di dje. Te asta e ta nos ta eksperensiá un tiki falta di rèspèt. Ya, duidelijk. Hopi hopi kla. Anto anto nos kombersá, nos kombersá masha ameno ku señor Van der Horst. E ta pas'é un hende ku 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 tin kurason pa hasi e kos. Solamente mi no sa kiko a bai robes, nos no a tende mas di dje tampoko. Lastimamente. Pues si, si, ta scucha por ya, o ki, o ki rato mi habri programa. Si, nos, no, pero nos tin cu sigui, no? Si, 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 mi ta comprende, mi ta comprende. Anto cada dia cu pasa cu un hende haña un daño na su, na su trailer of su boto, ta uno extra. Esey ta e pregunta cu mi kier haci siguiente. Bo, bo sa un boto mi ta magina, mi ta tur hende ta sigura. Bo por sigurá bo boto, pero bo yun kompania di seguro no ta bai sigurá bo boto pa saka boto. Na promé lugá nos no tin un slipway ofisial. Precies. Ku ku por bisa si bo Tur e esei nos riesgo e ei ta riesgo risiko. asina grandi ku e Korekto. e ta bai sigurá. Ku algu pasa e boto den mi shop, mi a sigurá. Pero ke pasa riba e pida di slipway bai shop, mi no ta sigurá. Ke pasa na slipway? E punto a wòrdu e punto a wòrdu poné dilanti gobièrnu tambe? Riba riba e punto ei Tin asta, te asta awor aki, tin sierto agente di seguro, nos a bisa, nos a pidi kombersashon ku nan e siman aki, mi spera mi ta hañ'é, tin di nan te asta bisa ku nan no ta sigurá un boto si nan sa ku no tin un slipway na sla, pasobra bo ta laga bo boto keda den laman, orkan ta pasa kibr'é, anto bo ke bai claim'é despues, kaminda ku bo mester a sak'é for di laman. Ku tur nan rason. Anto e ironia Pero e ta. punto a bini nan gobierno tambe, e komprendé? Ei mi ta yegando. E ironia ta ku den e kriteria, eksigensianan, voorwaardennan ku gobièrnu duna nos den nos zorgkontrakt ta ku juist nos tin ku zòrg pa proveé e piskadónan Seguro. seguro. Òf si tin slipway, e seguro ta bisa, no, no, mi sigurá hende un boto ku un slipway. Zeker. Òf bo ta eksigí un kos di mi ku bo mes ta faya kuné, ku bo no ta zòrg Bo pa ta mi. stroba mi hasi, ma komo bo ta impidi pa hasi, oke. Oke, ke mi awor e awa pasaria. Bosan ta bai, bosan ta na radio, bosan a bai otro radio, bosan a manda un, dus e prome señal a bai tende, e cos a bira serio. Si. Oke, kico ta e next step? Next step ta cu dja sabra awor for di dos or di merdia nos ta habri na kantoor, habri practicamente tur dia bo por bisa, dja sabra, dja domingo anochi, pero dja sabra awor dos or specificamente nos ta bai Warda tur hende ku tin un boto, un situ, ku ta usa slipway di kua forma ku ta, pasa serka nos na Kaya Nikiboko Noord number dos, bin firma e petishon ku nos ta bai buta pa entrega na gobièrnu pa nan sa kuantu hende ta hasi uso di e slipway, dikon e nesesidat ta haltu. Anto ta gewoon nos un komienso, e promé stap ku nos ta hasi. Anto seis or dje tardi nos tin un reunion tambe pa nos informá nos hendenan, souiso Piskabon su miembronan, pero tambe tur otro hende usuario di Slipway tende ki asina ki e situashon ta, nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa yega na e Slipway, pero nos ta wòrdu, nos ta topa ku e trabukonan aki, anto nos tin ku wak huntu kon nos ta bai wak un solushon. Solushon mester tin. Korekto. Nos ta pensa den problema. Si nos, si, si nos, mi, mi skucha nan ta ta nifiká ku boso a join pasobra por ser ku boso tambe mi usa e palabra e awa pasaria. Boso tambe ta tin pasenshi, boso Sí. boso ta purba mas mihó trata e botonan pero no ta e manera mas adekuá pa trata. No, no ta e manera mas adekuá. I dor di eksperensia, bakana na hopi porta di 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 gobièrnu, pero bo no ta keda kla. Anto dor esei mi ami riba mi mes a skohe ku mi no tin e tempu pa keda kana por nada. No, dor esei Bo tempu ta balioso. Mi tempu balioso. Manes awor aki nos tur dos nos a sakrifikando tempu di ku nos por ta bezig ta trahando riba dje. Pero nos tin ku sakrifik'é. Si. Pa motibu ku. Pa bo logra un meta. Pa nos logra e meta aki i i ta pa nos dos so e ta. E ta pa tur hende ku tin un boto. I pa futuro tur hende mester por tin un lugá digno pa nan por hinka i saka nan bot. Abo ta wende biba hopi tempu na Boneiru, bo konosé nan bisa e spanningsveld politiek etcetera. Mi ta bai hinka abo den politiek pero bo a papia ku hende personal riba persoonlijke basis. Ya, Bo mi no mester purba. benta nòmber Mi a natural. purba, laga mi bisa asina, mi a purba. Mi a purba traha afsprak pero nan ta tuma abo na serio no. Anto esaki ta un problema e birando mas grandi, botonan birando mas Mas hende mester di un slip endo mi no ta hacié pa mi so pero pa Boneiru completo. Sí, lógico. Esey ta con. No, loke mi ta puntra dor cu nos ta chikito y bia bo ta topa hende mi sa tene epa. Mi a puru hoy bia. Mi ta tene riba den coral, mi no mi ta tene meneer de la noche ta grita, yora, pidi, exclama, ki bo sa ta haciendo? Mi conoce bo bon, di con bo ta move? Pero e cos aparentemente abo tambe tin bo contactonan los for di bo cosnan formal. Bo no ta tende di un caminda ki unda e cos ta. Pegá realmente. No, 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 no. No, nos ta wòrdu dirigí pa atendé kosnan via de ámtenar, ora nos manda karta, mail, nos tin tur kos dokumentá. Mi sa, mi sa. Nos ta kontesta. Sí. P'esei mi ta puntra bo, ora bo topa, ora bo topa, ora bo topa e ámtenar riba kaya. E mesun karta ku bai pa e ámtenar ta bai pa diputado tambe, ta bai pa tur hende. No nan ta follow up riba. Un a bisa mi bai pisca bon, otro manda mi Stinapa, ora bo bai Stinapa, Stinapa manda bo aki aya. Pero te ainda bo bo por haci hopi go, no por tin e vergunningnan cu no tin un tereno. Bo ta cana pronk. Bo comprende? Si, si. Kende ami kere e prome stap Pero ok, pero bo tin razon. Man cu esun di playa ta problematico. Kita strobe su lagun? Ainda mi no mas keda mi cu e tereno tambe. Mi no ta comprende tampoco. Kita parece un playa Frans. Wa kiko ta e cos no achi? Gobierno, anto ai pasa segun mi ta comprende di tur hende, atrobe awe mainta Henry Sonte por a menciona, mester a devolve binti pico miyon dollar bek pasobra un ta tin. No, ta bisa 30 miyon keda op de plank liggen. Si, op de plank, si, e koe, e koe. Bo comprende? Anto un slipway na Lagun ta kosta por ta doshen mil dòler, treshen mil dòler. Anto bo ta. Ki nos ta papia di dje? Ki, si, ki, mi mi ta komprondé, pasobra ami no ta asuntu di E embargadura di e sèn, bo ta mira ki ki ta ku mester ta un Kon nos problema. ta hasié di kon e mester ta un problema òf un diskushon òf. Of por ta ami ta mira e robes, pero ami ta buska solushon. Sí, sí, mi comprende. Abo tambe yega topa hende personal ku ta den den gobierno, den ambtenarij. Sí, sí, hopi bia. Bo por a saka foto unda e doló ta? No, bo ta, e kos a straña mi. E kos te kok a straña mi bastante ta nunka bo no a sa ta na unda e problema ta sintá. Semper mi bisa hopi bia. No ta schuif riba otro. Sí, un un a bisa kisas e den un reunion bo pon of. Esaki ta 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 tan lendo mester atende ku ne hende entei hende ku vakansi hende nan a bai afo pa trabou etcetera anto konstantemente tin un pakiko mi no ami no ta komprende dikon mester skonde tras di ofisina ta e sekretaria ku tur hende pa motibu ku bo sali papia komo i bisa mi kiko ta e problema. Kisas mi por yuda bo yega na un solushon. Ta p'esei mi ta puntra, p'esei mi a puntra ku si nan laga e ehekushon den boso man, mi ta magina mi, bosonan tambe por hasi un destaho públiko, buska ta ken por transl'e p'ei ku ta mester ta beton spesial, mi no sa. Pero e tin su rekisitonan, Nos tin ta lógiko. hendenan ku ta dispuesto Entonces ami no ta pa komprendé. kontribuí òf pa yuda, pa yuda pensa, ku tin konosementu, eksperensia, loke sea. Nos tin oyente lia. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi kon ta bon tardi bo invitadonan tambe. Dal bai. Mi ta haña e programa hopi bon hopi great anto mi ta contento cu ne dos expertonan e ta splica di slipway na Playa Pabou automaticamente ta conta mane pa na Playa Frans tambe den mi caso loke a pasa cu mi tres aña pasa nunca mas bo kita fe mi curason mi boto kibra pa motibo di slipway cu tabata tin y el a worde kita loke mi por conseha nan Ku boso karta ta tarda pa yega na gobièrnu òf gobièrnu ta tarda pa kontestá boso pasó mi mes tambe a pasa den dje, el a keda un doló, mi a me purba tur manera via app de la Nooi me piska bon tur kos pa e konan por kana, ke men riba keda mandá bèrdat djaki paya djaki paya òf mi ke reportá karta ta yega mes kaminda ke karta mester yega. Anto mi palabra di enkurashamentu ta tòg, mi ta bai purba pa tin tòg un doshen, treshen firma, ku nesaki mi ke hasi un yamada na pueblo di Rincon pa pasa i firma pa mas lihe posibel nos por bai haña un slipway kaminda nan ku mester pasobra mi tende ku esun di Playa Frans tambe lo bin na figor. Ke mende di mi parti Tur pueblo di Rincon ku ta tende mi òf tur hende rònt Boneiru mes, pero semper mi tin e parti di Rincon, rumannan, tur hende ku a tende e radio òf un bisa otro ban pasa buta nos firma pa asina e pueblo mustra ku nos tin nesesidat di e Lipway. Danki pa e oportunidat nochi. Danki. Ok, dus mi ta kere ku bèrdat e seriedat dor di akshon ki lo bini mas dilanti atrobe i ku ta bin akshon. Si, sigur sigur nochi. Anto atrobe mi ta kontento ku Julius a yama pasobra e tin boto na Rincon, e ku diferente otro piskadó mas tin nan ta miembro di Piskabon tin nan miembro no ta nada. E intencion ta cu bida di un hende tin bia e slipway ta depende di dje. Su boto kibra en berdad paso gobierno kibra e slipway cu ta tin abou, nan no por a saca nan boto na tempo. Na tempo. Anto ki ta pasa cu awor aki e necesidad ta ey. Si un un diputado ta bisa bo si pero mi prioridadnan ta otro caminda, ello significa cu bida y pertenencia e boto di e hendenan na Rincon no ta importante? Ja, ja, duidelijk, hopi kla bisa. E ta e ta e ta baha den mi garganta, sorry. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi nochi cu Remy Ellis, un forsa hopi grandi de la noi. Bosnan ta hopi bon bezig, lo mi ta aplaudi locual bosnan ta bezig cune, sperando cu e gritonan aki lo yega un dia, pasobra ta hopi tempo bosnan tin ta haciele. Mi mes a oina bo tambe sa de la noi, bo mes sa anochi. Pero gobierno atrobe, hopi duro, hopi duro, papia Yusuf, mi ke papia mes di dje, lag'e bai asina numa. Dios lo take care di nan pa nos anto cu Supremo. Loke mi kier punta Delanoy ta ja sabi cu Dios ke mester tin otro compromiso cu awe of ki dia mi por pasa firma cu no ta e dia ahi. Tin un dia cu boso ta ahi cu mi por pasa firma? Si semper tin Si ta abri. momento. Si, nos ta abri tur dia en principio Remy. Pero mi ta kier e henter weekend bo no ta ahi? Djadomingo tampoco bo no ta ahi? No, debí trabou anto otro compromiso cu mi tin caba. Aha, ok, un ta nada. Un ta Apesar mi ta, mi ta nada. interesá si mi ke firma awo ki mes. Alblieft? Mi ke firma awo ki mes, por ehempel. E ora i tuma contacto cu Nancy. Nancy ta e e e e Ki ora e ta abri? duizendpoot di nos. Dos or Nancy ta yega kantoor. Bo por bai serka Nancy, bo por firma awe mes tambe. Kon por laga? Masha masha bon. Se mi ta bisa ke asina ta bon ora mi pasa pa mi bai mi boto mes un di sakila mi pasa firma. Mi ta Un bia aprecia mas mi. mi ta mi ta lamenta si e pueblo di Boneiru. Mi ta un chance oke pa publicamente mi mi ta hopi lamentabel kaminda ku awe ki Boneiru ta yen boto no mira sa eso mira piskadornan di prome ta hopi piskador tin ku nan boto a kebra i pa motibu di un slipway ku ta kosta hopi sèn. Pero awo ki un batayon ta na Hulanda ya tur. Un batayon na Hulanda ma ainda me tene en solo papia di casi mei miyon nan ta usando pa un cosa asina e ta algo otro sort di lo cual bo sa bezig con pero ta bon papia pa bisele. Ta un tristu momento ku tantu sèn a wòrdu usá i ora yega Boneiru bo no ta mira nada di lokual un fruta di lokual ku nan a bai p'e. Esei a lamentabel ku nan bai bin ku algu pa Boneiru mi ta aplaudí. No ami so nos tur. A bai den bèk anto bo no ta mira nada. Dus e slipway ku tur lokual nan ku Delanoy nan ta bezig kuné ta hopi interesante. Hopi forsa mi ruman, ban pa dilanti. Ok. Danki Rey. Danki Rey. No, mi ta kere ku bosan a pinta e situashon hopi kla. Bosan a mustra bosan esfuerso, bosan a mustra e e e e e e. No, no, chi, un un kos ku mi a bisa semper, mi ta bolbe ripitié, nos no tin nada personal kontra No, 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 no. niun polítiko, niun hende, e hendenan aki ta kinan sintá Bo tin mester komo bis'é, profeshon, no, mi ta pero ke, hende ta hasi mal no, uso pero di esei ta nan Mi ta asuntu. wòrdu mi kabes, No, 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 pero ta no. bon pa bo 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 ilustr'é. Nos ta kinan pa buska solushon, anto nos ta kinan pa wak pa hendenan sa, pueblo sa, Boneiru kompleto sa kon e situashon ta aktualmente. Ja. So e biaha nos a hinka kabes manera abestrus den tera, anto kos ta pasa eibanda nos no sa. Ja, duidelijk. Oyente bo ta liña. Nochi Delanoy y bo compañeronan di Piscabon un bon tardi. Delanoy tende, mi kier a puntra bo cu bo tin e vergunning caba pa traha un slipway. Si, nan tire, nan tire. Ah wel ok, nan tin e, awor mi ke puntra no, pasobra prome cu bo traha un, cu bo pidi un permit bo mester tine y cu Gobierno mester apsept'é. Mi ke sa Ma ta di. gobierno mester duna. Sí. Awa pero gobierno a apseptá e slipway? Ata mi ta spliká bo gobierno a duna e vergunning. Ta kla Awor no? Awor tende, tin dos kamina, tin Lagun i tambe Rincon. Bon, Playa Grandi òf Playa aki Fran. Playa Playa Fran. Awor tende, tin un kos ei tras no. Ku mi no por komprendé dikon, kiko ta e problema, asta mi ta bisa e piskabon tin ke men ku ta hendenan ku ta bai buska nan bida tin dia ku di kos ta bon i tin dia ku kos ta malu pero tòg nan ta trese kuminda pa e pueblo nan ta trese sèn E trahadornan ku ta bai piska i tambe nan tin nesesidat. Awor tin un problema, sorry, gobièrnu tabatin ku papia. Awor mi ke pa un di esnan, paso maske mes ku nuebe por a bai Hulanda, pero mester tin un hende ku a keda responsabel. I yama awor aki bisa, paso si ku bosonan por yama anto Nos tin un problema hopi grandi aki na Boneiru. Tin un kos ku ta pasa ku no ta bon pa motibu tene ki Delanoy. Kòrda bo tabata tin sèn, doshen, treshen mil dòler. Ta dikon ami si por anto gobièrnu no por Delanoy? Tin un kos ei bou na no, no por, mi no ta gaña bo. Por bo no por ta tin 30 miyon dollar ku ota euro mester a bole bai Hulanda. Anto tin kun kamina ku e sorry nan ta manega bon of un di nan por yama awor aki. Yama bisa kiko ta e problema. Pasobra e pueblo ke sa i e pueblo ta skucha. Danki. Danki, danki Ibi. Si nan a yama otro pa no ta tin ni e programa. Esei ta e problema. E problema ta ku nan no ta reakshonando a esun riba e tema aki awor. Anto tin hopi di e kosnan aki nochi, laga nos sinsero, hopi di e kosnan aki, e briefwisselingnan, e interkambio di karta, bo ta na altura dje. Dus pa tur hende sa, un ta fantasá te la noite sin ta fantasá e kos akinan, ta echosnan ta, anto a e momento ku nos ta papia nan, pasobra mi a keda ketu hopi tempu, un aña kaba, anto a e momento ku nos papia nan. Bo ta usa e palabra awa pasa liña, oyente na liña. Bon tardi nochi, Bete bel pa nos. Sa, dal bai. Betty no a yentu di e piskadó. Kon bai dera no? Betty ta yentu di piskadónan. Eh Betty mi amor, konta. Di bèrdat, di bèrdat mester di slipway. Mester di slipway. Mi ta tende Delanoy ta papia ku Te Amo Beach kiko un por pase. Ochi mi a kòrda e wòp persu ku mi a hasi pa Wimpy Saragoza. Sí. No sa bon bon di ken Sí, sí, sí. e tereno ta di gobierno, no? E ta den man di derde, derde entregué, pero Henny Sontilman. James Kroon a sinta den bo programa y bisa cu e no tabata di gobierno y no nan no sa. Ora Ibi papia tin cos ey tras, Ibi tin cos ey tras, paso si bo ta gobierno, si bo ta deputado pa hopi añ, bo mester por sa pa bo haci bo huiswerk di ken tereno ta. Pero ta tin placa poteca riba e tereno. Bani te amo bis ta tin placa mi ta keda sin bisa e nomber pero ta tin placa potica awor no Edison a papia di mei miyon pa bini Hulanda esey tambe ta mentira nos mester stop di mal informa un pueblo cu e lo yega ni cien mil o ni cincuenta mil ban serio ke cosnan tin un asunto tambe di trece mil a bute wak no ora bo buta trece mil no ta un besluit. Entre Gelde Mandy de la Noy ke manera sintai. Buta plaka pero traha un besluit mesora di gobierno. Anto e recen ta disparece. Pero kiko nos a haci? Nos a gaña buta e trecen. Nos ta bay gaña riba e gobierno djawo. Pero ora ami bai buska besluit, mi daña besluit. Tin besluit di diferente hopi kos, di hür pa tantu miyon nochi, hür pa kiko hür. Ai nan si nos a traha besluit, pakiko pa nos yuda kompinchi politikonan? Ei si nos a traha besluit. Anto piskadónan Nos no ta traha besluit, paso nos tin laga delantoi ku nos sumí e bubulú ki banda, bubulú ya banda, bubulú ki banda. Nos a bin traha tambe e parke Isidel pa bende un produkto, paso ta asina nos ta hasi. Adelie Jansen de la Noite a bini un sleboe einan. Despues Michael Obersi nan a bisa ke cosa chikitu. Anto hendenan sinta ai a trese un komersial importante sonata na otro radio. Ora la mas haltu, ora la mas chiku, botonan a bira mas grandi. Pasobra antes si a bèrdat mi welonan boto chikitunan ta tin. Mira kuantu e muchacho Clarenda ta ki yama Julia sa buska pun pun kos aya banda nan. Nos mester ban serio si ke kosnan. Nos mester ban No, e serio ta ku gobierno awor, te importa mi kua gobierno awor aki, mester kuminsá aktua i traha step way, punto. Aktua. Pero mi pregunta, mi pregunta ta na Delanoy, cuanto costa un bon slipway? Esey ta mi pregunta. Cuanto costa un bon slipway? Paso cu bo ta trece mil, anto blend hende, bo ta yega di mitad slipway keda sin bo ta trece. Hopi forsa mi ta spera cu hopi hende firma pa gobierno lanta riba pasobra mester un slipway. Clima, cambio di clima, un boi sana, bende ya kavel, hambu, hopi forsa Delanoy, hopi forsa. Danki Betty. Danki Betty. Pregunta di Betty, cuanto un averahe un slipway bon? Depende, nos tin cuater slipway cu nos a haci, nos a laga traha un Calculacion? calculacion. Esun na Te Amo Beach ta esun ku mester bin ku ta mas profeshonal. Esei nos a buska hopi énfasis riba dje. Dikon? Pasobra e tin espasio pa warda trailer, e tin espasio pa hisa boto, baha boto, tin espasio pa bo kore sali, kore drenta. Bo por hasi kos rápido. Momento di mal tempu e ta adekuá. E tin basta tereno. Sí. Anto nos ke traha e slipwaynan profeshonalmente ku te asta ku tempu nos por hasi un slipway hidróliko. Ku ta koriente. Yen ku ta yega para bo bote ku e ta sak'é pa bo, bo te bote riba trailers kore bai. Kla. Den dies minuut bo saka bo boto. Masha fásil, simpel i safe. Ta baby tin un waf. Pasobra ora bo yega para bo boto mester tin un waf adekuá ku bo mar'é tambe pa bo bai para bo trailer bin bèk den kue bo boto. Dus e slipway lo a kosta ongeveer kuatershen piku mil. Esei mei mion. Kuater, si, mei mion. Pero esun na Sorobon ta shen. Menos ku 100,000 dòler bo ta dreché. Pasobra dreché tin ku dreché sei. Na na Lagun ta bira un tiki mas karu pasobra tin bai koba tambe ke pero tur tin e preisnan ta konosí kuantu sèn. Awor aki mientras tantu pasobra ta dos tres aña kaba pasá. E ta indexeer bira mas. Sí, por ehèmpel. Pero tur kos ta konosí serka gobièrnu. Tur gobièrnu. Koko Betty ta menshoná sí pa mi mi E te instituto nos ta papia. Juist. Anto ta einan mi ta, anto e echo ta ku si bo hasi promesa kumpli kuné. Si mi manda karta kontestá mi. Korekto. Oye di bo Daniel. Bon tardi, aki ta papia Alfred. Bon tardi na bo invitadonan. Bon tardi. Mi kier hasi un pregunta na nos caballeronan. E e slipwaynan ku nan ta menshoná ku pa wòrdu konstruí, pa ki dimenshon di boto nan ta papia di dje ku ta urgente awor aki pa gobièrnu tambe por tin un kalkulashon pasobra kada tipo di rampa asina aki dependé tamaño di boto, si ta pa e boto piskadónan òf ta botonan di plaser grandi di kuarenta pia kosnan ei ku Of ta botonan normal tamayo nan ta papia di dje. I tambe si nan komo representante di piskadónan, si nan a bai den Eilandstraat pa pone altura di e miembronan di Eilandstraat tambe nan preokupashon ku tin pa mas lia posibel yega na un slipway pa nan por hasi uso di dje. Danki. Sigur, sigur. Sí, mi por kontestá esei. E prome pregunta over di ki ki embargadura di boto, e mester ta pa tur boto, tur doño di boto, bo no por haci distincion. Solamente e slipway cu nos ta trahando riba dje awor aki, cu nan ta usando awor aki na Paribi Plaza Hotel, e no ta adecua pa tur soort di boto, so tin un brug, bo tin pasa bo dje, esey ta uno y e no ta dje hunde, dus un boto cu un kil largo no ta. Dus esei ta nifiká ku ta te ku sierto límite, grandura di boto bo por subi baha boto einan. Ke men no por e tur di mèrda bo por dreché pasobra e ta bai akapará tur hende. Tur hende. E tin ku bai dilanti. Pero pa tur esten, awor aki pa tur esten e ta yuda. E por yuda, si. Pero mester bin mas leu ku ta posibel Esun grandi dilanti. Esun grandi dilanti ku si por akapará tur boto. Tur boto. Plus e waf. Esei ta e diskushon, anto bini e di dos mesora pregunta. Ku Alfred ta hasi? Sí, nos a hasi tur presentashon, nos a mustra, ilustrá tur kos, nos a entregá e proyektonan, tur kos. Tur kos, tur kos a sosodé. Tur kos a sosodé. Bon, shona, un bes ya mi ta bin ku bai wowo, dòkter wowo. Mi mes por wak e pa bo. Mi ke duna boso oportunidat pa boso hasi yamada riba boso akshon ku ta esun di djasabra general, pero. Ku e posibilidat manera Remy a bisa, si tin un hende ta strobá, dun'é oportunidat pa por pasa firma nan. Sí, Remy a bin ku un bon pensamentu, un bon proposishon. Nos ta bai stel for di, mi ta papia ku Nancy ora mi bai kantor aki, for di mañan nos ta habri. Ora kantor ura ta habri e papel di firma te. Nos ta habri tur dia di nuebe pa diesdos. 12 nos ta bai dal un comé chikitu, pero dos or nos ta ei bek, te cu cinco or, seis or di atardi, depende ki ora nan ta bin busca ijs, asina. Dus nos ta ei sigur sigur awe tardi dos or aki, te cu cinco or, seis or, mi ta ei den tin bia te shete or, ocho or di anochi, nos ta ei. Nos tin un number di telefon tambe, Mi wak e telefon so mi sa fe mi kabes. Anto ke number telefon i tambe nan por yama nos bisa nos nan ta bini. Ami ta biba masha leu fei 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 kantoor di Piscabon. Mi ta kore yega mesora. So tur kos ku ta posa ta kasi tur dia nan mester e ijs nan ta yama mi Delano i mester e ijs. Anochi mi ta kore yega einan. Anto nos ta nos ta atende nos ta atende ku ijs ku kos ei. Dus awor aki tambe si tin hende ku ke tuma kontakto ku nos. E number di telefon di Piscabon ta shete tres bia shete, tres bia shete, ocho tres unu ocho. Dus tres bia shete, ocho tres unu ocho. Yama nos libremente, Nancy ta ku e telefon, e ta komuniká ku mi si e no ta ei, nos ta ei pa tuma firma, paso e kos aki ta algu ku Anto djasabra Spesífikamente djasabra ki boso anda hasi? Sí, djasabra fe dos or di merdia nos ta. Pa tur hende. Pa tur hende. Pero si tin hende ku no por djasabra, ta mañan nan por, mañan ta djabièrnè, laga nos sa, nos ta sòru pa nos ta na kantor, pa pa nos skucha nan òf tuma nan firma, loke sea ku ku nan ke pa nos hasi. Sí, ok. Djasabra dos or ta abrí pa e grupo grandi i atardi seis or pa miembro i no miembro di Piskabon reunion. Alblieft? Anto djasabra atardi seis or tambe tin un reunion pa miembro i no miembro di Piskadó. Djasabra aki tin un reunion pa general. General, dus dos or firma, anto seis or tur hende por tei. Tur hende por tei, tur, tur hende. Boso nan ke hasi yamada? Boso klientenan ku boso tin? Sí, ami a kere ku loke mi kier a bisa ta nos akinan pa nos por haña un yudansa mas pronto ke posibel pa por drecha nos slipwaynan i pa mantené nos awanan habrí pa pueblo, tantu den kasonan di emergensia i pa asistí nos tambe pa loke ta seguridat, piskadónan, plaser. Pero tambe tene na kuenta ku nos awanan. No ta un kos bunita pa nos para wak so, pero nos tin ku usa awa, nos laman mester wòrdu usá, e ta wòrdu usá. Manera mi a bisa den pasado, nos grandinan a biba di laman, nos tambe ta bibando di laman, laga nos mantené nos lamannan habrí. Tradishon, herensia. Sigur si. Bueno, ke punta tur hende bin firma e e documento pa asina nan por mira cuanto hende a haci uso di e slipway. No ta ami so cu a us'e pa trabou, no ta Luti so, no ta e piscador so, pero tur hende cu a haci uso di e slipway. Sí, esei ta pa nan mira cu e cantidad, ya nan haña datos tambe cuanto hende ta usa nos trabou localmente. Forsa, mi ta desea bosan, mi ta kere reaccion ta na su lugar. Pa boso a hala atenshon na e outoridatnan, na e outoridatnan ku ta skucha na bosnan pa aktua. Si natural mi ta komprondé ku no diputado mes ta tras Slipway, pero pone hende na trabou. Pone bo ambtenarnan bisa nan tende, mi no por pèrdè kara komo diputado pasobra bosnan no ta funshoná. Ta bosnan komo empleado públiko. Meneer Van der Horst, nos bo tambe aktua. Sí. Asina simple ta. Den pitu. Ma ma haña un reaccion di Van der Horst Etienne. Anto e un pida e tin rason. El a bisa mi cu ora tin algo app e paso si bo yam'é entra cu e telefon si ta bezig of cosnan. Sí. En berdad nos a haci e palabracion. Pero nos a manda un mail anto nos no haña reaccion. E e yama cu nos a yama mi ta kere di mester ta mira e yamada si cu el a perde. No el e sa hoor. Dus Etienne, pordona mi si mi no a cumpli cu e pida ey, pero nos no a tene mas tipo tampoco. Di bo mes tambe bo por a tuma contacto cu nos wak ki desaroyo tin. Ja, duidelijk. Mi ta kere ta loud and clear. Nos no ta keda bira rondó di dje, nos ta hende grandi, e tin un problema mester solucion'é. Ato be nochi e koki ta nada personal cu niun hende, niun partido, niun politico. Nos ke mira akshon, nos ke mira slipway pa hendenan ke por sigui traha, nos piskadónan por subi baha nan boto, temporada di Juist, esei ta tur kos. Anto si e bèrdat tin ku sali dilanti, laga nos traha ku e bèrdat. That's it. Shownan, mi a kere agradesí bosan un bia mas forsa i nos lo tende kon e desaroyo lo bai i aki nan mikrofono ta abrí pa bosan tur ora. Laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.